yog tab laj Xiav Khuam na, tab laj peb xob ntxwv. Peb tug yog Hmoob na. Sib quaj nyiam Hmoob na. Koj tus ntxhais ne, koj tus ntxhais nyiam tsis li dawb pem. Tshub no ne, tsis koj ua ntuj los tsuag twb thaum koj. Nce no tuaj. Nrog niag tim no tham ho. Twb de npib tus paj ntaub no kim kim. Luv ces muab dua kiag dam luv. Muab nws siv mam nws npawb me. Muab zoo tshaj plaws na. Xws li naiv no yuav muaj tus twg xws li pab Hmoob li peb hnav peb lub qhov VIP pab. Siv dawb thiab zoo nkauj mas. Siv dawb thiab nkauj. Ua khwv Hmoob Nplog kawg li tsis khwv Hmoob Vias Cas na. Kuv hais yuam kev peb xeem Yim tab sis tsis yog. Yog kuv hais yuam kev no ces nws tsis laib. Tsis yog na. Yam tias tus paj ntaub no thiab. Yog kuv hais yuam kev, kuv yuam kev tsis dab piab tsis yog li ntawd. Kaus mom dawb rau mas nyiaj. Lub ko tsis yog muaj kaus mom nyiaj thiab na. Muab lub no rau nws siv. Nkauj ntxawm os. Koj tus ntxhais los? Lub xyoo na? 13. 13 xyoo xwb. Koj ntej koj 11 xyoo yog. Ub, Ntuj Nplhaib tus nkauj ntxawm. Muab lub xauv los rau ntxhais nkauj ntxawm. Nkauj ntxawm dej muag. You look like a whole monster. Luag, kuv hnav koj mus tom xov kuj na, koj cov plees lawv qab paub koj. Ub, hnav tawm kiag tab laj xauv mus ces kawg muaj Hmoob ntsij li lauj. 你喜歡？ Ua, nej lub tab laj no zoo kawg os. Cov nej sawv maj thiab kua muag. Koj mas yog ua luam mas koj txawj dag yog. Hais lus nrog koj mas ntshe haj yam muag khaub ncaws kim. Nej yog xeem Hmoob tsi na? Lub kaus mom ib pliag muab ua nws me zog, nws tseem muab tau hlua khi, muab khi me os. Ib ce yog tseem nruag tiab thiab. tag nrho xauv no. Nrog xauv nrog kaus mom. Yog nej yuav, yuav tag nrho ib xauv kaus mom thiab xauv tej. Ua 8500. 8500 yuav 8500 na. Koj hais lub kaus mom nyiaj thiab zoo xauv nrog tib si ho. Tag nrho ib xauv no. Yuav wb mam li them ib qho dab tsi lwm yam. Niam, zoo nkauj heev mas, zoo nkauj. Yuav them txwm qhov ntsej zoo nkauj tshaj plaws no. Txawj no thiab os, koj txoj kev los tham cov hluas nkauj nyob teb chaws no no. Vim cas zoo siab kawg. Thaum kuv paub tias tham ces kuv coj kiag koj mus tham ib tug. Ces ho pab ncig lawv qhov. Ncig tsis muaj cov zoo nkauj li no. Lawv tsis muaj cov khaub ncaws no yom, ib cov no. Muaj cov dej npib no, nws muaj nws twb nyiam cev no mas tuaj tshwm plaws, nws twb tias nyiam cev dawb dawb tim no na. Twb tsis hais nyuam yaus, yus laus twb nyiam na. 8500 tus nqi no twb loo mam sawv ntxov. 8500 ces loo mam tus ne. Ces muaj plaub, muaj 8410 phav rau koj. Koj sib pab. Koj niam pheej nyiaj thiab. Koj mas koj muaj mas koj keej tshaj. Muaj koj lawv tsis yuav rau qhov tias koj txawj nrog, tsam koj tsis hlub tiag. Kuv poj niam twb do pleg zog. Vim yog koj hlub, ho nws tsis hlub koj, koj ploj li ntau li os. Tab sis koj zoo nrog koj kheev, koj tus poj niam xwb na. Ces lawv tsis nyiam koj tab sis lawv nyiam koj qhov koj kheev.